Ini Christmas ni hari tanda juara waktu langsung go. तो pada sini dorang di sini masuk sini pandangan pandangan doang terus besar awal senai. Tuang apa sekarang anis senang saya di luar ni mungkin di rumah di rumah the pictures. So ini pandangan besar awal besar nama gue aku ya terus sampai renai. Pandangan besar awal besar nama gue lomu bahasa Mongol ini di sisi korea modal bahwa koine ekonomi di sini pada lampu panel sebesar awan bagi ke awan yang lo dalam semua panel kok dia perlu yang bukit sebagai masa awan yang lo lain lomo saji play ini besar suburani deborma kapal begitu awan yang lo sendiri ozawa short message Sunahal lainnya yang menzahat tanggung sini Reverend Bishukumar Deborma Secretary SNBA Aku mungkin sengsinol langsung pandangan seng lainnya masuk ke tuan Borma koine seng jolate itu layawai seng terus kamu bor di sambung pakai seng pandangan terus kamu kanan lagi Yes Ang sungai jelato sedikit sama sekali kayu sepenuhnya kalau sama respons lain sama semuanya sini diskus sama lain kayu sini orang langsung kalau kayu sini kalau karena kalau boy sini kakak kayu sendiri Limba kakak lain kan ablah
lamsoko buak lamsoko buk tim natuna khazan dakotai buk sona sing tabuk tik o jora hangkai borakatha leya high secondary high ground no haija kai ora kaisa mela Christmas mela ni pala jaga tongo kai sing o mela ni committee ni convener kok selanyai lamsoko sar jong sini gudon tv wa hambai no ni muktan tv no bai ke no ya peribar mani bagai tai sini o taklai ni je pani khai mana no sini tipra hasten lukurong thani pirei borok no bo saiman na bagai no o bai ke je saitok tong no hambai nge sir obo bai wife se khlai jaga iba bisi bus khlai jaga tong omo hai bani omo bai taklai bai hingke sing waiba sini waiba tabuk wai sing bani khlai na thang tong sini borokatal baptist pastor circle ni chatung mumbai hingke oba hai kino sing o bani khaiman bising tei sini amjoi roko sing oba hai kino belai kino borok kutum layo tai sing khatung khajake sing o Christmas ni o talo o December no talo Christmas to ruk sawoi sing belai kino khatung khajak man bistai sini o bani roko belai kino sing phailayo tai sing samung rok sini sa borok kabang ma item tongo sing aborok salayo hingke sini sumung kanmung rok obor hai rok sing o phalayo pailayo oba hai kino belai ke tong tok ngi tong ta hingke je borkatha pasra cycle kaibusuk mothar tongna sinoro 22 ta mota tong 22 ta mothar tong hingke or kubungma dukan sunugui mang hangkai ora je dukan de phanyaro borok ala mothani da eba noni borkatha amche simida emne motha rong hangkai praino mothani tongo hangkai tamke sing phatarni sing jeri dukan nai dok tai samung ke tongo sing boroni bagai sing 15 ta moto sing boroni bagai stall narakjak hangkai tabusu jora joto to phaichuya ko motamoti phaikya khana rok khai phaichuk nai hini sing khakauta ngesa o mela sal busuk tongnai o mela hangkai saltam tongnai tini khana 3 dino mane 10 tarik jora hingke hamai sanoni nangkuman jora snori man bagai hambai hingke singorate khorsa o banikni advisor singbai kok salanyai bin khulu singkranai o bahai mela rong tui mane sini je kami amsarago boma hai manmuru tong boma hai sin bagai benefit tong abasung silanyai lamsoko sar mukhang tv wa hambai nge sar sing khlaimangka thaching sini oroni je o committee ni convener ni khukri khlaimangka sing obo bisi ba khlaijak tongo nge buskang jora busuk jora tei bo khlaijana iba moni limit to tong moni kuno limit koroi sing orowo Borkatal Baptist Pastoral Circle jotodin tongsakno o Christmas banik ngan hone ang khao songo tamni hingka jing orowo chini Kristonor thanai rok motharok abo kuno dino kamai thanglak abo jotodin tongsakno o Christmas banik bisi brum no ngan hai ang khao songo tang poito khlayo nge tabuk to Christmas ni jora belanya amsarogo kubang kereng thayo blan tong thulaijak maira layei nok hugo nok snam laijak athukri kalaijak abo hai jorawo nini bokhabom hai matong abo to belanya tong thogo angbo tamne bagin kai sobrai Jesus Kristo abo hai tala masingni jorawata 25 December bo ase phebani sal nga botam gui ase phaiga abo to Kristo te tongnai tako bukusung saimano tongya phano bo jara chini tako bukusung borobo saimano tan bangkai Jesus Kristo o sengsara sumchokno sakagei chini bororok no mathangna bagai bo sengsara ase phaika kaitorni sungdari sajla rupe tai bono jer thane borok bo monak bo ma himgla pia thangani pohar mannai a kok thai ka thangna poito khlayo jeng abni bagena bo ase mani obo hai jora o jeng brai tong thogo gas sarnin thane paithak sumo abanangnai je puila Christmas badi hin changjamani bo bisiwo iba bahake changja khana kisa sai khana radi omoni se sekang bisi bangkai to tabuk to 2022 ngai 16 da 15 pula changja kha ngai o COVID-19 ni bagai bisada bisungni abo klaimalai liya jang situation abo jungno consider khlailia abni bagai abno bade tamuni taklai baikai bisi bangui tongo enga taklai ni je sini Christmas bani kam social awareness tai cultural program mane sini
lebang bumani mosok solmani sini agini sini sini je traditional dance rock mosamung rock abo bo tongnai no engkai drug awareness hekjak mani no ta tadi abo sini lamano derarenai drugs tanadi abo sing sini ayok baranai abo no tuirogi bo sini taklai ni Christmas ni program mo bani ko kunuk jangnai ba awareness ro jangnai ta abo ni bagai no sing taklai bani no ta kisa sini alai dakai Christmas bani kam cha borok to tonguno inga dal bidal phalmani mani khri to tonguno abono karibo singo drug awareness hekma mani no tasa di aboni awareness mane hojakar mungta inga abono karibo sini sri sitini musamur samung abor bo tongnai abosiko Enggak hambai sano neng ini aku mana jora story man baga hambai sa hambai norong nopo enggak hambai nukima kena muka di mesin teh orang tahu gak bisi ba kelajai tunggu Christmas mela kan orang macam muka TV angsa cungai je orang ni ustall orang kasih punan bagai sini ground ni bisingo bike haga ba scooty ang hai norong ni bisingo mojo phai dipiro 7832 norok ke mani ngi tong henge norok kisa bono no rizadi aboni jaglo scooty 5159 norok kisa bono norok ni parking lot langai khage blage sanai hambai Hello. to ang koinai sini resam mongno o jago tonijak sini bukhuk khai gau sini mesang ti sini subarani deborma ang bono bini jorana yapran bak thangsinai to sini resap naino jorana seng ran bak thangi tango resap nai junna gana botong hengke ang bono jorana rejago sini bukhuk subarani deborma khampat baptist church tongoda tongo to hambai ang bin jorana bai koyo
koyo sini besam nai no cinta tipai bini besam mong no teman bagai Oboni poreo na seng sini pandao beskang aulai thangna Sir Reverend Bishikumar Deborma Secretary SNBA seng san bising tei ini short message seng kak thangnai to aboni poreo sini lob mong en banjumong BBPC koyar bodol sini tek kaisa pandao seng thang habainai ajaga sini tifang heka tidolnai sini sir
हामबाय sini solo resapnai sini bukok jugno kajar lopsak thun to obo haikene phadi sang sini pandano buskango tlangathan bagai ang ozarana sini tini research person sini tinio ozaro sana short message baklai tini Christmas of banani bisingtei kajana kokthano sana ran bagai ang sini sarno ang zarano ran bagai ang thangnai to ozarana bisingtei sarni suima baklai tini short message pandano jarana ang jafar jago sini sarno please sir to tai kaisa announcement ang serna musango jote participate rongno norok kisah hari taman bagai tai program sini buskango agmon bagai Bebangno sanja gaham ang pulano sini kathang kaitono belai hambai maya paro kaitor suno hamari mani bisingti khlai bisi khonchok mani ulo hain hai tiniwo 5th Christmas bani sini borgathar sarkolo kaitor suno jora rekha an bagi kaitono belai hambai maro tai bebak jorano kaitor man bagi ang tinu belai hambai maya paro tini joro sini Christmas bani committee ro tai o jorano rumani bagi tai sini buskango asukjak executive secretary tai sini circle secretary tai senior pastor Reverend Chandramuni tai sini worker tai bebak asukjak sini mothani delegates yakaba deconstruct tai adam rok tai bebak tongnai rokno ang tai sini family nangui tai sini Southern Baptist Association nangui norokno painai bisi ketal tring ni tai painai Christmas ni ngui norokno sini hamjakma sibai maya paro obai kaito joranon bagi tai norok mosangna bagi bebak obai ke phaibe mani bagi tai sini joto obai ke sini bani athnai rokno painai phalai rokno amai ke khatung mani bagi hari kisi jarawo ano joran mani bisingti khlai ang surui kisi sa ani short speech tong mano wan sumani phasing salai mani phasing go sing thangana suriwana semukumna sini kaito sunono hambaya por subrai nung tuitul mani bisingti sini Christmas bani tini borgatar circle ningui tini ni simi saltam sal 8 तारिख 9 तारिख 10 तारिख kaito nin thani ya paro omaige tini chengpurni simi o pandano tai payasak saltam no nungtui dului hamari khlaidi bes klai tini o panda tai bani committee rokno tai joto falnai painai tai joto congregation tai fainai rokno nung hamari khlaidi o bani ni bisingti khlai nini mung lob janan bagi tai nini samung tang janan bagi nung use khlaidi tai nung samung tang di surima ji sunungbai apakai ton thani sano amen tini jorawo belai khatung lo sing kai tono manmani logi logi sini Christmas bani hne cheng sangmani sini Southern Baptist Association no 8ta circle no obaike gerung gerung sini Christmas banik engnai tai engui thangda thangnai 5 6 7 tarik bo khumulung circle borogo khai paikha tai buskango bo abaike no sini engnai 13 14 tai abaike no 15 16 tai 16 17 abahe ro botongo abaike no sini gerung gerung sini 8ta circle go anbagi kaitor o Christmas jorawo pas December nismi buskango Christmas no nahare o December tal kaisa kaitono lobmani logi logi omahaike no motha brum brum Christmas caroling khaimani logi logi sini Christmas bani bo khatunga bai klai klai tongmani bagai belai khatungo kaitor abo sungno bono kirinai rokno elambago sajak tongma hai je kaitono kirimani kha
simani cenguk mani. The fear of the Lord is the beginning of knowledge. Ma kai tono je kirimani ka abo simani cenguk nui. An bagi tini jorawo belai kano muitu mano Christmas no nasi kainke sinobo Christmas bani ba ya pango subrai Yesus Kristo asane sikango mera murungne rong thaniwo kai toni kothoma kaham phai sok pai mani boro hor horo mera murugo boni mera ro kunu kisu aba haikeno sialok bai musarok bai jai khokjang nai ke sikoro bai ja khongna apte ke boro murug layo ani bage a hor jarawo at kaisa pohor phai nu phai bongni thaniwo pohor phai sok bai boro belai kene kirijaka ani bage subrai swari rok saka ta kiridi noni bage जों गथमा गाहाम सितुबै फायो आबो बेबा बररकनो खापां स्रांनाय दिनिनो हरनो दाउनि कामसियाम बेथलेहेमो नरमि बागै मुथांनायसा खरकसा साने बनो ख्रिस्ट जिसु नायनि साव दिनिओ ओ जरावो बेलाय मुइतु खायन मुसुङो जे नरमि बागै गथमा गाहाम सितुबै फायो आबो बेबा बररनो खापां स्रांनाय नै गुबै गुबैनो आफुरनि सिमी kai toni kok naui tai as mera murungnai rok balai khano khapang srangai kubui kubui no borok subrai Yesu Kristo no nukha boni khapang tongthoka borok kai tono lobkha tai kai toni thaniwo borok khasrangka an bagi tini jarawo sing o Christmas bani ni bisingti khlai khatungo tiniwo phalnai painai rok Palai rogo kisisa sini zaman mani palai ri sumpanung tun mani kini pantun jekunu mani abo khatungu palman kangke tai paine rogo abo no man kangke khub khatungu abo beba kai toni je bono kirimani bisingti khlai sungno je suar mani abo no belai khatungu an begi tai kaisa sungalang bago dugo subrai Yesu Kristo samani je Jesus ya sungsani pohor je bono rikthane boroko munak mathaya fia thangnani pohor mannai tinio sung kaitoni pohor kaitoni kok khnaويनो tinio sung je kaitoni bisingti poito khlai borkatar circle intun sini Southern North Baptist Association intun joto circle Christmas bani khlaimani kaitoni mung lobjangnani bagino kaitoni samung tangjangmani bagino a baniya thangnarebo a Christmas bani ni bisingtino sini lai mani saiman mani umman mano kai to ni kok khana mani bisingti klaino bini a suar kai to selorkha an bagi elambago obono sawo je subrai Yesu Kristo no rik thanai borogo mona ko thaya pia thangani pohor mannai an bagi ang asa klayo tini baniya thangmani bisingti tai phalai ro phalmani bisingti tai paine ro phami bisingti tai tini o pandani bisingti obai keno choir team ro tai motha brum brum omai keno group song action song ba jekuno abai ke participant khlaimani bisingtei kaitor samung tangane ni khana khakhawo asa khlayo tai kaitor o Christmas jarawo tai bisi ketal dream noti kaitor buskango bisi asang noti bus no kaitor hamari nai tai kaitor chubanai aba haikeno o Christmas bani noti khlaino sing buskango Christmas na harai khatung laine kaitor no lob laine tai kaitor kok rezak je bonorik thanai boroko monak thangya pia thangnani pohor mannai a pohor no sing kaitor ni thaneo sing ri thalaine himlaine asung hambai Blind hambai sini sarno sungatini o alam suma pando nangkok mani message sini je short message na sungai pang bagai au okok thaje sina kajar hamari khlaiton to obo hai khlaino faidesung sini pandana baskango agulainai to ozarao ang koinai sini koyarogno tangsa gan sabai tanghanin bagai baskango phaiei to ang ozarao sini koyarno koyo borokasha khub gan khom khom nai kisa sidon phasing gan ekdom mane abo ya phor khomani bisingo
kaisa phanmai haingi tongkha kaisa gan khom khom jotom nai tangwa kya ta bagai sing kaisa khom khom gan bo musite tinio o jaro kaisa sing khaina halena to ang koi rona koi nai boro tangsa phai lo phain bagai dangsa ang borno jara ja koi rona hambai Huh?